қазір тағы берген бар, асқа тағы берген! Басылар бірде-екі жеңіп жатқан кезде еркек сің асқан жарайсың! Томмедевер в исполнении капитана Ордабасы. Хулиоски точный удар в самый угол! Асхат Ағыберген, очередной шедевр в исполнении капитана Ордабасы. Қазақстан чемпионатындағы ең үздік сұрмергендердің бірі. Асхат умеет забивать с таких точек. Идеальное попадание от Кэпа. Бауыржан Исламхан, артқа бір қайырып алды. Допты Исламханға пас. Бауыржан, бер жақта доп сұрап тұрған қазір тағы берген бар. Асхат тағы берген! Міне, Қазбек, сенің сұрағыңа да Асхат тағы берген жауап берді осылай. Қашан алыстан ұлттық құрамада гол соғасың деп әр... Отправляется мяч. Бауыржан Исламхан. Он видит Асхата Тағыберген. Тағыберген отсюда будет бить. И гол! Умнейшее решение и идеальный скилл, да? Опять же, идеальное исполнение от Асхата Тағыбергена. Ну, вот два оператора, что прыгают за ворот. Подача. Или попытается все-таки. Все мы знаем пушку. Тағыбергена. А может и заготовка какая-то имеется. Да, все-таки решается пробить! Великолепно! Да! Не самая однозначная позиция. Да, заслуги Тагбергена. Он прекрасно ударил, прекрасно попал в обвод стенки из двух человек. Но все же, как близко это было к Коновалову. Момент, когда часто говорят, но это практически гол. Асхат, да! Это гол! И не практически, а так и есть! 2-0, Казахстан упрочил свое преимущество. 0-2, Асхат Тағыберген ұлттық құрамада Қатардан екінші кездесуде гол соқты. Екінші голы жалпы осыған дейін Дания құрамасының қақпасы. Асхат Тағыберген, команда капитана. Сонымен соққы және гол. Өте керемет гол, ешқандай мүмкіндіксіз. Асхат Тағыберген мығым күшінің бір. 20% ғана пайдаланып осылай бос бұрышқа келді. Шымкентсі техника и мастерство позволяет. Тағыберген бьет! Гол! Неправильную позицию занял, запоздал и прыжок не выручил его от пропущенного гола, его и команду. Тем самым 3-1. Наверное, уже Ордабасы своего не упустит в этом матче, потому что за счет мастерства... Talk the guy, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you go find yourself. Standing in the Hall of Fame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah. Cause you burn. You can run the mile. You can walk straight through hell with a smile. You could be the hero, you could get the gold. Breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people, do it for your pride. Are you ever gonna know if you never even try? Do it for your country, do it for your name. Cause there's gonna be a day when you're standing in the Hall of Fame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah.
not be champions, be truth seekers, be students, be teachers, be politicians, be preachers, be believers, be leaders, be astronauts, be champions, standing in the hall of fame. Let's all go soon!